Mokkattú Taifor mazé añárar nobi keéngorí gil de, rasta hondilla foré de, áñçiyóre keéngorí hoctho gorí gil yían soó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nasir Saudi Arabottu. Aijja añára saiyúm de, añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Taifor mazé zail de rasta, fári rasta, hondilla rasta de. Añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallam zail de áñçiyóre. Toi añárar e zomanar mazé añára zai de gari loi. Yar baade yó sóforor zaga yían tuáñrare deháiyum, cúndor gorí saiyó. Añí rowana diyí de Mokka Córifottú, Saudi Arobor Mokka Córifottú Taifor ikká rowana diyí de. Ze Taifor mazé niki nobi korim sallallahu alaihi wasallamore fattór maijjil kafer ókkole. Toi añí yían tuáñrare deháonor moksud ki yían hoitó sailé, añárar e zomanar mazé añára zai de gari loi. E zomanar mazé nobi korim sallallahu alaihi wasallam loiyóre Zaid bin Haris loi nizer thénge sófor goríyóre Taif foijjonto zaiyóre, yáni dawot dibollá foóñiccíl goi. Ze tarár hañsé niki Taifor mazé uggúa zibá dhoóñr manúic, yáni gobila accíl, gobila hoilé guccí. E guccíre tarare hoóde Boni Sakif, yáni zendilla uggúa guccír nam táke endilla. Ítarare zaiyóre dawot dibollá giyé, dawot diyé, tará aró de asé zolil goijjé, tará aró de asé kafer ókkolore lagai di fattór maijjé. Endilla zulum háiyore nobi korim sallallahu alaihi wasallame añí edde tuñí foijjonto dini Islamore foóñsaiyé de, yíanore añáráttu bicí ehsas gorón sa. Kiyólla en hoilé, yí oktor mazé yíantu Mokka Córifottú takriban Taif foijjonto zaite 120 kilómitar foijjonto takriban rasta asé sófor gorá foré. E rasta ínoré nize thénge áñçiyóre sófor gorí zaga ín foijjonto foóñsi baade yó Taifor kafer ókkole endilla aró de asé zolil goijjé, endilla de asé ítara ki goijjé hoilé zulum goijjé. Yóttor mazé, subhánallah, añáráttu iín saiyóre ibret hásol gorón sa, añára dini Islam hoóde íbare añára mana faiyí de, asánor sáte faiyí de. Toi tuáñrare zaga ín deháonor moksud óiye de Mokka loi Taif foijjonto fári elaka hondilla foré de. Toi añára zibá ya gari loi zair, añárar oktor mazé garir rasta goijjé de, e oktor mazé no garir rasta accíl, no de asé fúainna rasta accíl, fattórottú, meçittú, dulottú, endilla zagattú áñçiyóre zaiyóre, sófor goríyóre Taif foijjonto nobi korim sallallahu alaihi wasallame foóñiccíl de. Yar baade yó zulum hái abbar wafes aiccé de, dode rasta ínottú e thaimor mazé honó gari no accíl. Nizoré nize fíkira gorí sai añára endilla zagattú sófor gorí giyé de. Añárar decór mazé gas, yáni faáror mazé gas gusóla ókkol, sába ókkol táke Saudi Arobor zobinor mazé. Tuáñra fúinno yó malla, Horbolla moidan hoóde, yían óiye de Horbolla moidan, endilla fattór dua balu dekíba de. Eçé kissú nái, no gas asé, no gusóla asé, kissú no fúçe eçé. Ziín gura gara hátgana gas gusóla dekóra, endilla iín de asé cóñço cóñço. Ar kessú kessú zagar mazé, Saudi Arobor mazé, oinno oinno zagar mazé, fári elakar mazé kessú kessú gas asé, walakin Mokka loi, Jidda loi, Taif loi, elen endilla endilla bicí bicí zaga ókkol tuáñra faiba, endilla kúla faár, lal faár. Buzí faijjó niya? Toi báiyain, añára nizoré nize ebret hásol gorí, añí tuáñrare yían deháidde kiyólla, zibá Taifor bídiyo asé, íba añí aplod goijjí, tuáñra zaiyóre saiyó. Toi íbar loiyóre ziyán sóforor zaga asé, tuáñrare yíano añí deháidde, kiyólla hoilé nizoré nize ekkán ehsas gorí faribá, hondilla mehénnot goríyóre de asé, yáni nobi korim sallallahu alaihi wasallame Taifor mazé sófor goijjíl de yían. Toi ze taráttu niki Islami tariki bídiyo Saudi Arobor saité mone hoór, ítara añár cenelore subscribe goríba. Incáallah, añí sóiyi ziín histri ókkol asé, nobir gór hoçé accíl, nobir kobor hoçé, sáhabar kobor hoçé, sáhabar gór hoçé accíl, Zomzom hoçé, Héram Córif foijjonto zedún niki Islami tariki jinis asé, incáallah tuáñrare añí uggúa uggúa alok alok gorí buzái di diyóre aplod gorim incáallah. Toi bídiyo saiba bóli acá gorír. Toi bái, añí Taif foijjonto foóñici gái. Tuáñrare ze zagagán deháiyi, yían óilde Mokka Córifottú nobi korim sallallahu alaihi wasallame hondilla sófor gorí aiccé, yían nizoré nize ekkán mehsús goríbolla, ehsas goríbolla bóli tuáñrare añí e zagagán deháiyi. Kiyólla hoitó sailé Taifor zibá zulum háiye de bídiyo zibá añí aplod goijjí, íbar fisóttu tuáñrare zaga yíano deháiyi de, kiyólla hoitó sailé uggúa nizoré nize báfi só. Assalamu alaikum.